Pandino čudesno putovanje. Na visokom stablu usred šume bambusa sa svojom mamom živi razigrana mala panda. Svakog jutra radi kolut naprijed niz mamina široka, mekana leđa. Uhu, to me škaklja po trbuščiću, oduševljeno kliče panda. Vjerujem da i trbuščić kruli, zar ne? Pospano upita mama, zijevajući i trgajući šapom komad bambusa. Važno je jesti da ne rasteš velika i snažna i da se možeš sama brinuti o sebi. Panda se nakon doručka igra skrivača među golemim štapovima bambusa. U skrivanju je tako dobra da je ponovno ogladnjela i prije nego li je mama pozvala. Sada možeš otkriti gdje si se skrila. Vrijeme je za ručak. Nakon ručka valjaju se i hrvaju među lišćem. Mama škaklja pandin trbuščić sve dok ne počne štucati od toliko smijeha. Ik, kaže panda. Toliko se smiju u štucanju da su od smijanja završile na leđima. Igrale su se sve dok mama nije zijevnula i pospano protrljala oči. Svoj popodnevni odmor provode na suncem okupanoj grani na vrhu stabla. Moram naučiti raditi kolut unatrag, razmišlja panda sretno, privijajući se u svoju divnu, mekanu mamicu. Jednog je dana mama u daljini čula zvuk motorne pile. Znala je što to znači. Stabla bambusa na kojima žive bit će posječena i odvezena. Moram krenuti u potragu za novim mjestom gdje možemo živjeti, reče zabrinuto i zagrli svoju malu pandu. Čekaj ovdje dok se ne vratim, reče i otisne se u džunglu. Panda je ostala uz stablo bambusa i čekala. Pazila je da mnogo jede kako bi narasla velika i jaka, da se može brinuti sama o sebi. Igrala se skrivača i škakljala po trbuščiću, baš kao što je i mama škakljala. No, to nije isto. Kad si sam, sve je samo upola zabavno. Tužno je razmišljala panda, sklupčana uz veliku granu na vrhu stabla. Razmišljala je o maminim mekanim i toplim leđima. Sljedećeg je jutra pandi bilo dosta samoće. Pojela je doručak i napravila kolut unaprijed. Mislim da sam sada dovoljno velika da se brinem sama o sebi. Mislila je, te se otisnula u džunglu u potragu za svojom mamom. U džungli je sve bilo novo i drugačije. Novi zvukovi, novi mirisi i novi okusi. Panda je pogledala u nebo i vidjela ptičicu koja je cvrkutala na neobičnom jeziku. To zvuči čudno, pomislila je panda. Pitam se o čemu li samo pjeva. Da je panda samo mogla razumjeti pjev ptičice, znala bi da je upozorava. Pazi, pazi, tigar, tigar! Panda je baš sjela da se malo odmori kad je začula bolno zavijanje. O, au, joj! Iza grma ugledala je usamljenog tigrića koji je povrijedio svoju šapu. Moja mama uvijek kaže da se moram paziti tigrova, rekla je prestrašena panda. To je vjerojatno dobra ideja. Da nisam povrijedio šapu, vjerojatno bi te naganjao. Razdražljivo je prigovorio tigrić. Na sreću za tebe, umjesto toga trebam pomoć. Panda je podigla tigrovu ranjenu šapicu i vidjela mali trn s donje strane. Budi miran i pomoći ću ti, kazala je. Panda je začas izvadila trn i tigar se odmah osjećao malo bolje. Što netko poput tebe radi ovdje u džungli potpuno sam? Zapitao ju je tigar, ližući šapu. Tražim svoju mamu. Otišla je pronaći novo mjesto gdje možemo živjeti. Rekla mi je da je čekam, no dosadilo mi je biti sama, odgovorila mu je panda. Budući da je tigar bio neuobičajeno drag tigar i s obzirom na to da je i njemu bilo dosta samoće, odlučio je pridružiti se pandi u potrazi za njezinom mamom. Pronaći ću tvoju mamu. Tigrovi su najbolji na svijetu za pronalaženje stvari, hvalisavo je kazao mašući repom. I tako su panda i tigar zajedno nastavili putovanje. Nakon nekog vremena stigli su do obale mora. Sada moramo plivati, rekla je panda. Nipošto, zarežao je tigar mršteći nos. Ne mogu se sjetiti ničega što volim manje od vode. Promatrali su more i gledali brodove. I tada se panda dosjetila savršene ideje. Ako sagradimo brod, ne moraš se brinuti o tome hoćeš li smočiti noge, kazala je uperivši prst u jedrilicu koja je plovila daleko na horizontu. Onda okej, rekao je tigar i polizao svoju ozlijeđenu šapu. I tako je panda od bambusa sagradila splav na koju su taman stali tigar i panda. Mahnuli su na pozdrav domu u kojem su proveli djetinjstvo i otisnuli se na more.
Mala je splav plutala plavim oceanom. Velik list poslužio im je kao jedro, ali i kao zaštita od sjajnog, toplog sunca. Panda je otrgnula grančicu s jarbola od bambusa, zadovoljno grickajući. Ovo su brod i ostava u jednom. To mora da je najbolji i najukusniji izum ikad izmišljen, kazala je sretno oblizujući usta. Odjednom je vjetar promijenio smjer i zapuhao silovito, najavljujući oluju. Veliki valovi zapljuskivali su njihovu malu splav. Ptice su preletale nebom. Vjetar je udarao u jedro, a tigar i panda stisnuli su se uz jarbol kako ih vjetar ne bi otpuhao. Valovi su postajali sve veći i veći. Odjednom je snažan nalet vjetra udario o jedro i u zrak podigao brod zajedno sa životinjama. Jarbol se prepolovio i splav je uz pljusak sletjela na vodu. Jarbol, jedro, panda i tigar vrtjeli su se u zraku sve dok s vremenom nisu pali u vodu. Sve je to s plaže gledao usamljeni mali orangutan. Zbunjeno se češkao po glavi. Sada je vrijeme da budem snažan i hrabar, mislio je u sebi. Hrabar, snažan mali orangutan spasio je pandu i tigra iz vode. Odnio ih je na vrh svojeg stabla i napravio im krevet od grančica i lišća. Brodolomci su se pomalo oporavljali, pa im je orangutan dao nešto hrane. Poslužio im je koru, cvijeće, voće, med i insekte. Tigar je u samo jednom zalogaju halapljivo pojeo 5 sočnih muha i sretan si oblizao usta. Panda je namrštila nosić. Ima li tu komadić bambusa? Oprezno je upitala. Orangutan joj je objasnio da bambus ne raste u dijelu šume u kojem se sad nalaze, pa se panda morala spustiti do plaže i tamo glodati splav. Životinje su uskoro shvatile da je mnogo ljepše biti sam zajedno, te su odlučile zajedno nastaviti putovanje. No prije nego što su mogle nastaviti, morale su izgraditi veću splav, na koju mogu stati panda, tigar i orangutan. Orangutan nije bio pretjerano precizan graditelj, no panda mu je pomogla. Ona je znala što i kako treba činiti. Povezali su još nekoliko grana i splav je uskoro bila dovoljno velika za sve njih. Splav je ponovno zaplutala otvorenim morem. Tigar je ležao na prednjem dijelu i uživao u suncu. Orangutan je svojim snažnim rukama usmjeravao jedro, a panda je nestrpljivo gledala u horizont. Odjednom se voda uzburkala. Otvoreno se more suzilo i postalo brza rijeka. Splav je jako brzo žurila naprijed. Vodopad, vodopad, u pomoć! Zavapila je panda. Prije nego što su se snašli, orangutan je uspio dohvatiti granu. Morao je uprijeti svom snagom kako bi ih zadržao na mjestu. Orangutan je snažan, ali i voda je snažna. U pomoć, u pomoć! Zavapila je prestrašena panda. Mamice, mamice! Povikao je tigar. Mali, ali snažan slon čuo je njihove pozive u pomoć. Samo su 4 brza slonovska koraka bila potrebna da dođe do rijeke. Pozorno je protegnuo svoju snažnu surlu i splav gurnuo na sigurno, na obalu rijeke. Hvala ti što si nas spasio, rekao je pomalo postiđen tigar. Nema na čemu, uzdahnuo je slon. Nije da imam nekog posla. Slon im je ispričao da živi sasvim sam. Jednog se dana u šetnji džunglom odvojio od mame. Prije nego što sam je izgubio, pričala mi o posebnom otoku. Otoku na kojemu ima dovoljno hrane za sve i na kojemu sve životinje žive u miru i skladu. Ispričao im je slon. Usmjerio je surlu. Mislim da se nalazi u onome smjeru. Slon je pokazao na put do mora. Da bi došli dotamo, moraju proći brzace. Prijatelji su pokušavali vući splav kopnom, no bila je jako teška i zahtijevala mnogo truda i rada. Tada je mudri slon pronašao nekoliko trupaca koji su im poslužili da splav otkotrljaju na drugu stranu. Haha, čas posla, čas posla, uzbuđeno je brbljao orangutan. Uskoro su začuli zvuk valova. Ispred sebe ugledali su plavi ocean koji se presijavao na suncu. Morali su sagraditi mnogo veću splav, toliko veliku da na nju stanu panda, tigar, orangutan i slon. Uvečer su se prijatelji otisnuli na tamno more. Mjesec je sjao, a zvijezde se svjetlucale na nebu. Posebice je svjetlucala jedna zvijezda, te su zaplovili prema njoj. Vjetrovi su tu noć za njih bili povoljni. Kad je sljedećeg jutra izašlo sunce,
Na horizontu su mogli vidjeti bujnu zelenu livadu. Velika stabla prepuna lišća protezala su se u visinu, u nebo i dosezala sunce. Orangutan ih je usmjerio prema otoku, no splav je zahvatila jaka struja i gotovo su prošli tik do otoka. Srećom je slon udahnuo što je mogao više zraka i zabio surlu u vodu. Ispuhao je surlu, vrativši tako splav na pravi put. Glasno je zatrubio surlom. Odjednom su začuli drugog slona kako im odgovara trubljenjem. Slonu su zasuzile oči. S prednje strane splava tigar je na obali vidio nešto prugasto. Orangutan je čuo žamor s vrhova stabla, a pandi se činilo da među listovima bambusa vidi obrise nečega crnoga i bijeloga. Topao povjetarac šuškao je kroz stabla, kao da im šapće: dobrodošli.